Spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula nĩwendaa atongoi ma kĩũteti kũlũlũmĩlĩĩlya mũuo na mĩtuo myaĩlu ĩvindanĩ yĩĩ ũsakũani mũnene ũendeee na kũthengeea. Wetangula aweta kana ateti nĩmo mambĩĩaa ũtolonga mũuo wa ene nthĩ yĩla maneena ndeto ite na mĩsingi mĩseo kana kũothotheea kĩmena katĩ wa ene nthĩ. Ũneeni wake waendany'a na atongoi aingĩ ma kĩũteti ala maneena kyathĩnĩ kya mathiko kũũya Tala Matũngũlũ ma Moses Mũthama Ndũia. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Spika Wetangula aweta kana mũuo nthĩnĩ wa Kenya nĩ wa vata na no nginya atongoi makunĩkĩle kĩla meũneena na kyonthe kĩla meĩka kwondũ wa mũuo wa ene nthĩ twelekele ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte. Hata tukiingia katika kipindi cha 2027, kila mwanasiasa namsihi akumbuke tuna nchi ya kulinda. Tuna nchi ya kulinda amani, kulinda usalama wa wananchi wetu. Siasa isifanye tutenganishe Wakenya kwa misingi ya makabila au misingi ya dini au misingi yoyote ile ambayo inaweza kuhatarisha umoja na amani ya nchi yetu. Vaa ayongela kana mĩlengo na mĩvaka ya kĩũteti ti kĩndũ kya kũaany'a atongoi va Kenya kana o ene nthĩ, na atongoi nĩmaĩle ũlilikana kana ve mĩkalĩle ĩngĩ ũtee wa siasa mavinda onthe yĩla matwaĩsye maũndũ ma kĩũteti. Ukisukuma gurudumu ya siasa, na kila wakati hakuna mtu anaona mwingine kama ni kabila fulani, tunajiona kama Wakenya, tukijivunia kuwa Wakenya. Kwa hivyo mimi naomba tu sisi zote, whether you are whichever side. Jana katika mitandao nilimwona wale viongozi wa upinzani, Kalonzo Musyoka, akina Rigathi, waliweza kukutembelea kwa mama yetu, Senator Agnes Kavindu, na wakakutembelea pia wewe, Commissioner Muthama. Mimi najua jamii ya Wakamba kuna kitu mnatafuta hii Kenya, si namna hiyo? Na hiyo kitu ni lazima huyu mkarabati Johnson Muthama akuwe ndani. Na mimi naomba muungane, mshikane, mkuwe kitu kimoja, ili kama sisi tutakuja kuwasaidia katika vita na mawindo, tuwapate kama jamii ya Wakamba mumeshikana na mmekuwa kitu kimoja, si namna hiyo? Ĩngĩ iweta kana mbunge ya Kenya ĩna watho wa kũendeea na ũsũvĩa mwene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ kĩvathũkany'o mevo ma kĩmĩkalĩle na kũtũmĩa nzĩa syonthe kũsũngĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno. Na sisi kama bunge tuna wajibu na tutaajibika kuhakikisha sheria tunazopitisha ni za kusaidia nchi, budget zenye tunapitisha ni kuendesha maendeleo ya nchi. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya.